nüüd te ootate seda ruudust. Kui on kuningriigile. Korda minu järel. Korda minu järel. Astudes Öglandia kuninga ametisse. Astudes Öglandia kuninga ametisse. Annan mina. Pärt kolmas. Pühaliku tõotuse. Kaitsta vankumata. Öglandia totalitaarse kuningriigi olematut põhiseadust. Ja absurdseid seadusi. Õiglaselt, erapooletult ja oma parima fantaasia kohaselt. Kasutada minule antud võimu. Ning täita ustavalt oma kohuseid. Kõigi oma võimete ja parima arusaamisega. Õgmu rahva ja kuningriigi kasuks. Elagu kuningas! Kõrvusin enne kõne ka. Patriootlik on teine. Riik nagu mees, kes seda juhib. Ja mees on üks. Ja üks on väike. Ja üksi karv. Ja üksi olles on pingutus suur, et ei jääks masside varju. Ja läbi katsumuste jada, läbi magamat tööde peab püsima tugev. Ja leegitsev süda sütitab. Ja ühes saab neli, neli kui üks. Ja kaljunese seisab lainte vastu ja kasvab taevaste poole. Ja Nõmme on see kalju. Ja me püsime võimukana, kõrgena, kuninglikena. Aitäh! Elagu kuningas! Elagu! Nõmme kalju! Hip, hip! Hurraa!